Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Эфире я «Аргӏана эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай гӀалгӀай духар, гӀалгӀай эздий гӀирс. Из болх дӀабахьа вай студе хьоашалгӀа ва Балайнаькъан Ахьмад-Хьасан. Хьасан, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Хьасан, гӀалгӀай гӀирс, гӀалгӀай духар ший ханага хьежжа, хаоттамага хьежжа, хьо дӀавода моттиг белгалъяь, той да, цӀай да, хьоалчагӀ да, валар-валар да. Чулоацам иштта болаш да-кх из, ший куц долаш, ший моттиг йолаш да-кх из. Хьоахаде вайна из. Сайна ховчох аргда аз, Мухьаммад. Са укх апрель бетта 63 шу доал. Эрсий аьлча, 73 года. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба. ТӀаккха сона дагадоагӀача хана денз вай наха гӀалгӀай духар, эздий духар хиннад. Эздий, массадолча наькъах. Ший-ший никъ болаш да гӀалгӀай духар. Цхьан юкъе цхьа хӀама хьоахадергда аз. 1990-гӀча шера, 1990 год, цу хана дӀаделлар из газет, «Сунженский районе Знамя труда» яха газет дар. Цу газета яздаь латташ, лакхе тӀа цхьа фраза яр, ешаш вар со, цу газет дешаш. Цига Ӏояздаь латтар. Хьо барзкъа биркъе хьо вале, аргда йоахар наха, Ӏа фу йоах. Хьо барзкъа кийчвенна, тоже нормально хьо волаш вале, аргда йоахар, хьона фу хет. ЧӀоагӀа кӀоарга дешаш да уж. Из фу яхар да аьлча, эггара хьалха саг, дий хьона, бӀаргакхетар цун тӀадувхар да. ТӀаккха цу тӀадувхарга хьежжа, дий хьона, цар цунна масал лу, цу сага. Цун хьаькъал, дола хӀама теркам бу. ТӀаккха саг тахан аргда вай диканта монта хьоалчагӀе, саг веннача кодаме нах багӀар. Цигача болхаш бола нах, сона дагабоагӀаш, тахан сона бӀаргагуш боккхий нах. Царех цхьаннех ер ма де аьнна гӀалат гучадалац сона, бокъонца фертиг яха кошт юлхаш, бокъонца, дий хьона, масса бола чепилг дӀабелла болаш, иштта, дий хьона, цхьа хоза кийчбелла хул боккхий нах. Ну, кегийча наха наггахьа саг сона го бӀарга, ца аьлча валац со, наггахьа, ну, дукха хилац уж. ПхьегӀаш гуленга Ӏахаца йолаш йола коч тӀайохаш, иштта цхьа легкий хӀама тӀайийха, иштта хул цига, наггахьа саг мара вац. Цхьалха барзкъа болаш. Цхьалха аргда вай цунах иштта хӀама. Из сага шийна ховргда. Цу морача водаш вола саг сога хаьттача, пхьарс гуленга Ӏокъайла-йоаккхаш, массадола барзкъа тӀадувхаш, бокъонца, дий хьона, товш долаш дола барзкъа, цун кодаме доагӀаш дола барзкъа, иштта дийха хила веза аьнна хет сона. ХӀана аьлча, цигача берригаш хатар икка боахкаш нах ба, тӀаккха царна цхьа иштта хьо атта, дий хьона, барзкъа дийха везача, бӀарахьоча, кхы саг бӀарахьоча, кхывар хьоча, сага шийна тӀом бац, Далла хьалхашка тӀом бац. Иштта хӀама да кодаме долаш дола барзкъа, духар, кхыдар, кхыдар. ШозлагӀа, хьоалчагӀе болхаш бола нах. ХьоалчагӀе бола нах иштта хоза ший цу хьоалчагӀага хьежжа, цу дика хӀамага хьежжа, хоза кийчбенна, хоза, дий хьона, тов болаш, хоза лартӀа барзкъа тӀадийха хила беза. Укх дунен мел дар дале, дийца вай тхьовра хьалха денз кий лелаяьй вай боккхийча наха. Из царга товш хиннай, тахан товш я из кий. Из кий моллагӀча саго тӀатуллаш хиннаяц. МоллагӀча, аз Ӏийса, бакъдар аьлча, дий, е къамаьл деш вагӀача, аз Ӏийса пхи-ялх шу мара дац ер тӀатилла. Ер сай наькъаца мотташ, ер сай тӀатилла аргӀий хьо аьнна хеташ, ну, иштта цул тӀехьагӀа тӀатилла ваьлар со ер. Ер иштта цхьа моллагӀча кий тӀатиллача, кий яхаш дола хӀама корта ба, шоллагӀа дола. Корта, керта сий, корта яхаш дола хӀама тхьовра денз боккхийча наха лорадаьд. Кертера хьа кий ежаре чакхдаьлар хьаволак, сий дайнад керта сий, оалар тхьовра боккхийча наха. Да-кх из, кертера кий Ӏийжа доккха эхь лоархӀаш хӀама да из, нийсса ирча лоархӀаш хӀама да из, лора еза яхар да из. ТӀаккха из фу да маӀан? Из керта кортале ба яхар да из. Керта сий ма доаде яхар да из. Цу керта яхаш Ӏоттале я из кий, дий хьона, цу керта сий доаккхаш. Иштта чӀоагӀа хиннад керта сий лорадар, кий тиллар, керта хӀама тилла хилар. Кодаме метта ваха мегаргвацар керта хӀама йоацаш. Бокъонца ший фаз тилла, кий йолаш, иштта вахар чӀоагӀа лерхӀаме, лоархӀаме да. ТӀаккха сона дагадоагӀаш, вайнаьха кхалнах бокъонца гуленга Ӏаха, гуленгаш, ку гуленгаш Ӏаха, 20 сантиметр яха хургьяр, ну, цул яха йолаш кучамаш хулар. Кулг, гуналг Ӏаха йолаш кучамаш яр. Фертинг латташ, иштта хоза шоай летний яле кучамаш яр кхалнаьха. Бокъонца духар бусалба динца дувзаденна дар вай. бакъдар аьлча, дика ма дий сона дагадоагӀача хана. А 100 шу хьалха вай аьлча-м, дикий дивизи йолча хана хиннараш-м цу хана мегаш ма дий, бокъонца долча чукхетар долаш кучамаш а, бокъонца, дий хьона, комсоставски иккаш а, бокъонца цу хана хинна йола форма а вай из мичара хьаийца яле, галифе яр вай лелаеш. Бокъонца доаллаш тӀехкар дар вай, хоза товр из. ТӀаккха гармошка хилийта еза аьнна, иккаш Ӏоузар, цар хоза тог йолаш, хоза товш хулар. Товш бар уж нах. Цудухьа ба уж тахан товш. Цхьан бӀарахьажа безам болаш масса вола гӀалгӀа, нохчо, вайнах саг. Уж бӀарахьажа, уж дукха безаш. Царех Дала къахетам болба. Товш барзкъа дар из. Иштта барзкъа тӀадийха хьокхалча, цу барзкъанца, дий, масал доаккх. Цу барзкъанца масал эц. Барзкъага хьежжа хул цун хьаькъал аьнна хеталу сага. Дукха хӀама доацар юкъе, чӀоагӀа кӀоарга маӀан да вайнаьха духар, гӀалгӀай духар. Хьасан, нийса да Ӏа яхар. МоллагӀа цу барзкъа, тӀадувхаш долча барзкъа лерхӀам, цун теркам дӀатӀабахийтар, цӀен юкъера дӀадолалуш да-кх. Бакъда. ТӀаккха цу дезала хоза хьокхам, масал ба да, нана, кӀаьнкашта белгала да ва, йиӀигашта нана я. Ӏа ма аллара, кхалнаха форма ший дегӀ дӀахьулдеш, Дала ма яххача тайпара, вай Ӏадаташта тоам беш хул из дукхагӀа долча хьалех. Барзкъа тӀадувхаш фусам-нана, цу берий дезала нана хилча, йиӀигаш из хӀама зӀамига болаш хьаэц. Бакъда. ТӀаккха цхьа дукха низ дӀатӀабахийта, дукха цар сакхетамга цхьа кагбеш чакхбаккха ца безаш, атта из дӀаэца болча наькъа тӀа хьалкхувш. Бакъда. МаӀача наха-м кӀезига аттагӀа да. ХӀаьта да цӀагӀа лелача хьалех тӀабувхаш боагӀар цо, ара воалача хана. ХьоалчагӀдеча водаш хилча, цхьа къаьга хоза хӀама тӀайийха ваха мегаш ма дий вай. Да. Яхаш, цхьа нах дика даьнна, мукъадоалаш, сакъердалуш боахкаш болча метте, да, хоза кийчвенна вахача товш да. Цхьа хатар кхаьча, тезет хьо водаш хилча, белггала къаьга хӀама тӀа ца ювхар, хьай дегӀ дӀахьулдеш, тхьовра вай лакхе алар мо цхьа дегӀа цхьалха воацаш, тӀехьенна, дий хьона, куча тӀехьенна костюм яле, е плащ яле, керта тӀа туллаш кий яле, хилар товш да, сий долаш да, хоза да, хӀана аьлча, хьа юртара нах боацаш, хьа тайпан нах боацаш, мехкара нах хул цига чу хьатӀабаьхке. Бакъ. Ийша Ӏалам боккхий нах хул, бехке нах хул. Цул совгӀа, хье цхьа мара хьо веце, из эздел леладе дезаш моттиг я из. Хьай дегӀ дӀахьулде, тӀабувхаш боагӀар из, хоза хилийта безаш моттиг я из. Из цӀагӀара хьадоагӀача тайпара из хьоахаде вайна, дас-нанас дӀадала дезаш дола масал, хьокхам а, тӀаккха дӀаьха уж хьалкхувча хана, деша болх уж лакхе, институте деша болх уж, цига чу цхьацца низамаш дакъа латташ тӀадувхаш долча хӀаман. Бакъда, Ӏа мел яхар бакъда, дас-нанас эггара хьалха Ӏалам де деза, дац хьога, из тӀадийха ма волахь, из тӀадийха вахача харцахьа да хьона. ХӀанзара зама, хӀанзара зама, хӀанзара зама яха дезац. Цхьаккха зама яц, маца йолча хана ший товш, ший хила дезаш бе тӀадувхаш хила деза барзкъа. ТӀаккха, ну, хӀанз цхьаккха да вай цу юкъе, ну, ахкан замах цхьа яй ма хулий, костюм лелаец, коч. Ну, это из коч ден, пхьеча дар йоацаш, дӀаха коч лело, аз айса, бакъдар аьлча, дий, муьйтхьа зӀамагӀа волаш лелае яле, тӀе-тӀе хозагӀа тов из. Гулангаш айгӀа, чепаш дӀадийка йола коч хозагӀа тов. Иштта хӀама да, цӀагӀара, дий хьона, ала дезаш да из. Нанас ший мехкарашка дӀахьокха деза, дӀаоалаш хила еза, хьал ер тов хьога, ер дац хьога. ХӀа, цо иштта зешаш да, нах бӀарахьежаш ба, наха иштта хетадац хьона. Ер хьога хозагӀа тов хьона аьнна, геттара хоастаеш, из барзкъа цунна деза десташ. Цунна дезар, хьона дезаш беса хьаэца вай оалаш. Нанас иштта хозача къамаьлаца кхетам еза аьнна хет сона, дера дас дӀаоалаш хила деза аьнна хет сона. ФуннагӀа дале, малагӀа дале, хьал хьога ер дац хьона, корта берза ма волахь, хьал фаз Ӏатталахь, иштта да хьона, да хьона яхаш, иштта кхебе безаш ма ба дезал. ЦӀен юкъера хьавола везаш ма ба. Цхьаккха дар, Мухьаммад. ШоллагӀа дар фуд аьлча, со сай нийслу из. Ну, бакъдар аьлча, хьадагадехийта из до аз. Когаш берзан даже носки йоацаш цӀагӀа лелар хоза доацаш да. ТӀаккха вай моссаза узер долаш йола хечи юхеш машхини вай тӀехкар, юкъ-моттиг лораеш тӀехкар моссаза. ТӀаккха из тӀехкар долаш йола хечи моссаза хила еза саг аьнна хет сона. ТӀаккха цхьа волча цхьа лела ма йий иштта, цхьа спортивни хӀамаш ижи цӀагӀа лелаяр харцахьа да, ший никъ болаш да из. ХӀана аьлча, саг хьа наӀарга веача, спортивни барзкъа араваьча, тӀаккха цун юкъера цхьа дика серьёзно доацаш хул из. Мича беса вале, цӀагӀа кийча хила веза хьо, в любом положении саг наӀарга воагӀаргварий хьо, из даргдарий хьо аьнна. ТӀаккха цхьа ший моттиг я из хьо паргӀата вала везаш. Ший моттиг я из хьо, трико тӀа юха хадар дукха хана ший никъ болаш, ший ха я цун, иштта юха езаш. Цудухьа ший цӀен юкъера цу дезала хьалхашка из эзел дӀахьокха дезаш ва из да. Лер цунга хьежжа мара ма хургбац тӀаккха. ДӀаала дезаш ма ва из, дӀаала дезаш ма ва из, леладе дезаш ма да из. Деррига вӀаштӀехьа ца доале, 90% а, 95 даьча доккха хӀама да дий хьона. Иштта хӀама да. Даьла духьа нийт даь, я Рабба, гӀо делахь сона укх балха тӀехьа аьнна, хьо къахьега волавой аьттув баргба аьнна. Баргба аьнна хет. ТӀехьарча хана вай къаман юкъе даьржа да из, Ӏарбаша иштта леладу, Ӏарбий мехка иштта да, цар форма иштта я, вай иштта лела деза яхаш, цхьацца вайна тӀа байна, вайна бӀаргадайна-кх наха тӀабух беш боагӀар из. Вай Дала лорадолда вай яхац, шарӀано могадаь долаш дола хӀама, цунна духьала вай цхьаккха хӀама яхац, Дала лорадолда вай. Амма бакъда Дала нах къамаш долаш, тукхамаш долаш хӀама кхелладий, цу хӀара къаман ший мотт ба, ший Ӏадат да, ший тӀаювха форма, гӀирс ба. ТӀаккха ший къаман хӀама шарӀан из духьал деце лорадар, цунах вӀашаш хилар, из дӀа-хьа доаржадар сога хаьттача, маӀача сага цӀендаь, цунна декхар долаш санна хет сона. ТӀаккха иштта цхьа лоацца хачеш, цхьачар шорташ оал, хӀана аьлча, юкъ тӀара дий хьона, ког гулинга тӀа кхаччалца Ӏа дегӀ дӀахьулдича ламаз де мегаргда, из мо хӀара мег яхаш къамаьл деш хезад сона, бӀаргадайнад. ТӀаккха вай къаман товш дац-кх из вӀалла. Ӏа аьлар, кога тӀа носки, кога тӀа товш йола, шлёпанцы йоацаш дий хьона, цхьа барзкъа ботинка, маьча хьисапе барзкъа, товш йола, къонахчунга товш йола хачи Ӏа ма аллара тӀехкар доалаш. Коч Ӏотхийца яле, яхо дий хьона, дӀахо пхьош долаш коч, хьо ламаз де дӀаэттача, миччахьа дӀа-хьа водаш дий хьона, хьа юкъ гуччаргйоацаш, хьа ламаза зе кхетаргдоацаш, хӀама хьона тӀаювхаш хилча, хьона сий долаш да-кх из. ХӀана аьлча, хьо цӀагӀара дӀаараваьлча, хьога телефон тох, хьанехк веннав, дӀа метте тезет да. МоллагӀа хьала хьаэттача, цига иштта дӀаваха йиш йолча тайпара хьо кийча венна, хьа гӀирс кийча хилча, хьона сий долаш да, сина паргӀато я. Бакъда. ТӀаккха вай къаман хӀама вай лорадеш дика хеташ яхаш. Вай даьша из мишта леладаьд хов вайна. ХӀаьта цхьаькха оалаш кица да-кх, ханага хьажжий баккха ха аьле. Дера, цхьа паргӀатонна дӀачувахе, атта из хӀама леладе яхилга ма дац из. Хьай къаман дий хьона хозагӀа долаш дола хӀама лораде, массахана хьо декхар волаш санна хет сона, маӀа саг, кхалсаг. Мухьаммад, цхьа яхача тӀа а аз. Вайнаьха культура оал, вайнаьха аьлча нохчий, гӀалгӀай боаца юкъе, тӀаккха гӀалгӀай эздел яхе тахан ма йий вай тема. Аз фу дар аьлча, тахан сона гуш болаш бола гӀалгӀай кхалнах дукхагӀа мел бараш, хоза шоай дегӀ, керта мос дола хӀама дӀахьулдаь, хоза дувхар долаш ба. Наггахьа царна юкъе белгалъяьнна йоагӀаш хул саг. Хала ма хеталда сага. БӀаргаш мара хӀама бац ца гуш. Мичча беса дале а, из сона хеза дац, сехана тхо, цига иштта тхо долаш баьхка бар дукха хьакимаш, цар хьадеш хинна къамаьл фу дар аьлча, иштта уж мухи, песоки, малхагӀи лораеш хиннад уж бӀаргаш, хьагуш йолаш йола форма йоах. А вешта хиджаби, ер хоза тоже нормально йоах, массанахьа ма гуш, дика да, дика лоархӀаш. ТӀаккха из морг масса варца нах цхьа цӀаьхха, иштта дий хьона, бӀарахьежаш хул, цӀаьхха фу саг веана хул, бӀарахьежаш хул. ТӀаккха шоллагӀа дар да, маӀа нах из хӀама леладеш, харцахьа хӀамаш леладе баьннаб яхаш, цхьаннахьа шиннахьа цӀийхан дийцар из, харцахьа хӀама яхаш. Ну, Ӏадала духьал дола хӀама харцахьа хӀама да-кх, моллагӀа хӀама. ТӀаккха в связи с этим кхыча долча хӀаманца дий хьона вайна из атта могаш яц. Е нохчашка яц, вай долча яц. Ну, хиджаби бокъонца да. Хоза тов, дика тов, нийса да, хоза хӀама да. ТӀаккха цу товжал хӀама тӀаехаш саг даггара бӀарахьежача, хала ма хеталда цхьаннена, из яхар бусалба динца, сол чӀоагӀа бусалба динах кхераш хургвац саг. Аз леладер, ца леладер, ший гӀулакх, ну, кхераш сай дагахьа. Со мо вай масса вар вай, бусалба волаш. Циден, вай Ӏадатаца товш дола хӀама барзкъа. Вай Ӏадатаца тхьовра вай даьша-наьнаша леладаь барзкъа, леладеш хилча хоза дар. Керта туллаш цу хана гурмале оалар, гурмале боккхийча наха. Кортале оалар, маша кортале оалар, цхьа маша де цӀадаьхкача хана тохкаш яр, яхи йолаш, шийла букъ тӀа хьатӀаийла цар боккхийча исташ из дора. Иштта, дий хьона, цхьарралаш дар доккхий. Уж хӀамаш чӀоагӀа, дий хьона, могашала геттара дика дар. Иштта хӀанз леламаш да из хӀамаш, кхыча бесса ма йий вай форма. Мичча бесса дале, тӀехьашка юха хьожаш, хьайца, тӀа хьалхашка га а боаккхаш, кхоанен уйла еш даха дезаш да вай. Вай культура, вай гӀулакх, вай Ӏадат, вай дӀакхоссаш ма яц, леладе ма деза, ший леладе дезаш бесса, ший никъ болаш хьадоагӀаш ма да, вай даьша вайна дитар хоза Ӏадат, дика гӀулакх ма да. Из вай цун лархӀам бе беза, лархӀам бе беза, яхаш хет сона. БӀаьш наха иштта арачувоалаш, хоза тӀаювхаш йола костюм. Хоза уллача галстук уллаш, цу уллара, дий хьона, галстук цу уллаш лелаяр хул. Хоза, дий хьона, товш аравала веза саг, хӀана аьлча бусалба дино ма йоахий, хьайна товш йола хӀама, хьай дегӀа геттара яхьача оттаеш йола хӀама тӀа ма ювхе, оалаш хеза ва сона. По погоде тӀаювха еза яхар да из. ТӀаккха дукха хӀама доацар юкъе, хьайна товш йола хӀама, ца товш йола хӀама тӀаювха, дий хьона, араваьлча нах бела, дий хьона, наха хьалха иштта хьо мала гӀоргдац. Тхьовра аз ма аллара, Ӏа фу ях яхар да, из фу яхар да аьлча, дош хетац, кхыдар, кхыдар. Дукха хӀама да барзкъа, барзкъа, дукха хӀама да барзкъа тайна, дукха хӀама да барзкъа леладе дезаш, барзкъа нийсде дезаш. ТӀаккха вай кхалнах уж барзкъаш тегаш ба, Далла хоастам ба уж болаш, дукха хӀама, хоза хӀама ду цархьа, дукха хувцабаьннаб вай кхалнах. Ну, уж аз тхьовра бийцар, юкъе-юкъе наггахьа болаш ба-кх уж, цар, дий хьона, уж кхетам боагӀаргба аьнна хет сона. Тхьовра лакхе хьоахадар Ӏа, хьалха вайна хӀанз интернете сурташта, къаьнара сурташта гу-кх вайна, вай боккхий нах укхаза вӀашагӀкхийтта багӀаш. Царна тӀабувхаш бола гӀирс. Бакъда. Тахан моллагӀча паччахьалкхе президентаца Ӏоховшабе мегаргболаш, Ӏоховшабе товш тӀабувхаш гӀирс хоза, дий хьона, дувхар долаш ба-кх уж. Бакъда. Чукхий дале, чукхий да, цхьа вайнаьха дувхар дале, лакха дӀакъайла, дий хьона, хоарта дӀакъайла чоблигаш долаш, юкъ доахкаш, дото тӀехкараш, шалташ дадаш, иккаш тӀаювхаш, тӀатохкаш хоза кийнаш йолаш, дуненахьа чӀоагӀа хоза цхьа къонахчал долаш, хьажа хьона дега тоам болаш ба-кх уж. Иштта кхалнах ба, тхьовра хьалха сурташ латташ бола. ТӀаккха цу хана вай гӀалгӀай кхалнаха исташта зӀамига йиӀигаш керта тӀа хӀама йоацаш сурт сона ара атта дайнадац къаьнара заман чухь. ЗӀамига йиӀигий, тӀаккха хоза шоай мос дӀахьулъяь, дегӀ дӀахьулдаь, валла хиджапа тара еце, цхьа вайнаьха хоза хурам тӀаювх царна. Хиджап сий долаш дувхар да, Дала хьатӀадувха яхаш да, фарад да, Дала из лелае, Дала ма яхача тӀера из тӀадувхаде, дий хьона, иман, товфикъ, хьаькъал лолба вай къаман, маӀача наха, кхалнаха яхаш. Амин. ТӀаккха хӀанз сона тӀаювха е гӀирс, дий хьона, е галстук луш, ер гӀалгӀай гӀирс бац, европейски форма я ер. Укхун цхьацца ший моттиг я. ХӀана аьлча вайга хьежараш тахан деррига дунен тӀара нах ма бий, аз гӀалгӀай дувхар тӀадувхаду, чукхий тӀадувх, ер тӀаювх, хӀана аьлча вай къаман юкъе из масса долаш дола хӀама леладе йиш йолга ховргдолаш, леладе моттиг йолга ховргдолаш. ТӀаккха тахан Ӏа аьлар-кх, тхьовра хьалха-м ницкъала дар из, хӀама эца а, тега а, кӀада лаха а. Тахан хьо дӀачу мала вахача метте, хӀамаш тегаш моттиг, маӀача наха, кхалнаха а. Эца деза из, леладе деза из, кӀезига рузкъа хӀама дӀа а лоац, но Ӏа цкъа хьадича, шин шера, кхаь шера, пхе шера лелаю-кх Ӏа из хӀама. Вай ладувгӀаш бахачар из дича санна теркам дӀатӀабахийтача дика хеташ яц. Хоза хургдар. Мухьаммад, нийса аьлар Ӏа. Карачаево-Черкесия яхаш ба уж, Кабардино-Балкария, цигара нах, цар День одежды яхаш, да, вай Нальгиев Хьусена хьадувцаш дар из, цхьа ди да йоахар из, дувдеш, арабаьле, той дий, цӀай дий, хоза сакъердаш, локхача пандар локхаш, кхыдар, кхыдар, хоза, хоза ма дий, хоза дар. Шоай къаман Ӏадат. Къаман Ӏадат да из. Ай, вай шиъ хинна ма хиннад, адыгаш болча. Бер дар. Чукхий тӀадувхаш, бакъда, чукхий тӀадувхаш, уж бар, хоза вӀашагӀкхетар хилар вай. ВӀашагӀкхетар хилар вай, цунах хоза ха яр из, хӀанз из ха дагайоагӀаш хила, цига вайза ва со, хьо эггара хьалха. Хьона бӀарахьежа ва со, Даьла, ма дика товш саг ва-кх из, ма дика саг ва-кх из аьнна хеташ. Хьо духьал вар аьнна яхац сона аз. Вайнаьха, хӀу амал, вайнаьха гӀулакх из. Мазал хӀамаца, тӀаккха дика ма дий из, дика хилча. Со мо кхычунна хетача. ХӀанз хьо со Ӏа хеставеш, хьо со хеставеш мишта да вай укхаза? Вай дӀа ма хозий вай, массане вай деш дола къамаьл. ТӀаккха бакъдар ала ма дезий вай, Мухьаммад. Иштта хӀама да, хоза да хьона. Вайнаьха дувхар хоза да хьона, гӀалгӀай дувхар хоза да хьона, чукхий хоза да хьона, вай даьша леладаь да хьона, уж чукхий тӀадувхаш хинна бола нах Ӏобердича уж дувхадаь ба хьона, денал хилда хьона царга. Дукха хӀама доацар юкъе. дукха хӀама доах. Иштта, дий хьона, деза долаш, лерхӀам болаш гӀалгӀай дувхар, вайнаьха дувхар, цудухьа цунах дийца дукха варгвац, са цунах язъяь байташ дар, гӀалгӀай дувхар аьнна язъяь цӀагӀа, цу хьавоагӀаш са хьаэца, бакъдар аьлча, йицъенна ва из, но кий яхаш, Элтара Кийна язъяь байт йий аз тӀехьа. Вай е вӀашагӀкхетар дӀадерзадеш Руст-Оалий йишка аз, Хьасан. Вай мехка хьаухаш хӀанз дукха хьаьший ба, вай къаман нах арахьа деша багӀаш, цхьацца спортаца дувзаденна белхашта, командировках аралел. ТӀаккха цхьайолча хана вайнаьха хӀама тӀаювхаш я саг арахьа хьона бӀаргавайча, белгала из малав хов хьона. Хов. МалагӀча мехкара ва хов хьона, цун тӀабувхача гӀирсах, керта туллача хӀамах. Из цхьа байракх яц цох, дий хьона, из белгалдаь лела веза яхац аз кхыча къамашта юкъе. ХӀаьта из товш дале, из ховш дале, из хьона товш дале, из довзаш дале, хьай бурал лерттӀа, дий хьона, къонахчун цу арахьа вале дале, уж кӀалбахаш бола нах, царца хьа лерхӀам болаш, цар Ӏадаташ, дий хьона, Ӏолорадеш, царца, дий хьона, цхьа хулий аз е со е аьнна воацаш. Хьо хилча, царна-м дукха еза вай тӀаювхаш йола хӀама. Хьоахайкх из, дий хьона, Ӏаламат яхар, барзкъалахашна яьлий. Ӏаламат яхар бакълув хьо. Ӏаламат яхар хоза хеташ, хьоца сурт даккха безам болаш, хьона бӀарахьежа, малча мачахьара фуд шун аьле, дукха хӀама хоатташ ма дар да, Ӏа яхача беса. Хоза товш долча юкъе тӀадийха вахар, машенаца воде, поездаца воде, мичахьа воде, берригаш хоза хьона бӀарахьежаш. Уже истори, культура хьагучайоал-кх цигара, дий хьона, массанена а, Россе кхычахьа, кхычахьа. ТӀаккха цудухьа вай тахан дӀакхувлаш бола артисташ кхычахьа да мугий, вай истори мий цар, культура дола хӀама дий ер, да культурни дакъа, эздий дакъа дӀахьокхар цига. Уж тӀадувхаш барзкъаш. ТӀаккха вай тахан хьаьший баьхкача вай духьал дӀаоттадеш малаш, чу юкъе тӀадувхаш болаш бола артисташ а да вай царех. Халхархой ба, яздархой ба, ераш, халхархой, яздархой или алархой. Яздархой-м чу юкъе атта дувхаш хилац, ята уж ба-кх хьалхашка вай дӀаоттабераш. Цу культура керттера дакъа хьалаьца латташ. Цар дӀахьокхарга хьежжа, дий хьона, хьабаьхкача хьаьшашта гу-кх вай эздел, вай гӀулакх, вай культура. Иштта хӀама да, дувхар яхар чӀоагӀа хӀама да, моллагӀа тасса дитача яц, барзкъа, бакъдар аьлча, ший мухӀла товш хила деза, ший мухӀла кийчдеш хила веза саг, кийчъяла бокъо я цун, миччахьа а. Ӏа яхача беса галстук уллаш йолаш я, цун хоза дац из уллаш яц аьнна, галстук товш я, аз айса лелаю наг-нагахьа йолаш я, сона из хоза хет. ЛерттӀа кийчвенна вола саг, костюм тӀайийха волаш вола саг, аз сайга хаьттача, кегий нах барий хӀанз? Тхоай цӀагӀара, ара цӀагӀара бараш, зӀамига бале, боккха бале, костюмаш тӀаювхаргьяр бокъонца. Йий кӀай коч, уллаш галстук, бокъонца. Лелаечо лелаергьяр мача, ца лелаечо яш бокъо йолаш ва-кх из, мача яш хила, къонах хила. Мача яш хила, йоле хила къонах, яле хила, еце хила. Шо де, хӀана аьлча, лелаяр суннат да, дика да, хоза да. ТӀаккха ший жуд доацаш ца лелаяр хул саг, дукха хӀама доацаш юкъе, ну, къонах хила веза-кх. Иштта моллагӀча беса. Хьасан, е болх вай хӀанз дӀачакхбоаккхаш. Из тӀабувхаш бола гӀирс, гӀалгӀай дувхар, лерхӀам болаш из леладе а дар-кх вай, вайга ладувгӀаш бахачарга. Тхьовра вай даьша леладаь дола хоза хӀама, цун сий де а дар-кх вай. Бакъда. ХозагӀа долаш дола хӀама хьаийца тархал хьажа а дар-кх вай. Бакъда. Вай къаман моллагӀа долаш дола хӀама вай дегаца, вай сакхетамца лакхача лагӀа тӀа оттадаь, вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола ноахалашта дӀахьалхадоаккхаш, дӀахьехаш, бакъда, царна дӀа-Ӏомаде хьожаргдар-кх вай. ХӀанз хьай язъяь байт яле, е вай дӀадерзадеш хоза, дий хьона, вай ладувгӀархошта чам хургболаш ладувгӀа йиш я-кх хьа. Хьа пурбийца йишка аз ер, аз язъяь байт яр ши-кхо шу хьалха. Элтара Кий аьнна. Буружевас язъяь Элтара Кий яхаш чӀоагӀа хоза байт. ТӀаккха хьаэ из мо йий? Кхыча беса яр. Хьаер Ӏоеша тӀаккха. Ер кхыча беса яр. Ер аз язъяь маӀан мишта, цу дагеха мишта язъяь аьлча, дукха къаракъ болча, вахача, хьаларча, Ӏовча кий ӀотӀадале, цу кийча сий доадеш моттигаш ма йий дукха. Дукха моттиг. ТӀаккха е кий ший йоагӀача тӀатуллаш хилча дика хий-кх моллагӀчунна, моллагӀчунна товш хилча. Элтара Кий. Шира заманах денз лелаю Элтара Кий. Тахан тӀатуллаш лелаеш да цун сий. Кий Ӏоийжача, боккха цу там хиннаб, цудухьа вай даьша кий дозал лорадаьд. Ӏадатаца хьона ца дезе, торгьяц кий. Керта нийсса из лораеш лийннад дай. Эхь, гӀулакх денал деце, торгьяц кий. Цун лерхӀам, хьурмат деш баьхаб дай. Корта лорабе яхад, сий ма доале, саг керта йизаргдар корта ма бий. Сий долаш волча къонахчо лораяь кий. ЦӀи кӀайлуш гӀулакх долчунга хоза тов кий. Керта а кий, сий цхьан могӀарагӀа латт. Керта сий дезача Ӏа йоч из атта. Ахкан а Ӏан заманах лелаяьй из тӀаккха. Сий лорадеш воацар юхера дӀаваккха. Ший дозал никъ болаш хьайоагӀа кий. Уйла нигат цӀена ца хилча, дац из кий. Ший-шийца уйла еча хов цунна сий. Керта ду Дала да вахара сий. Мехка сий лора ца дой, езац хьона кий. БоккхагӀчар сий деш ваха хьона ца лой. ЦӀена дезал доаладеш хьо веце, сий ма доале, тӀетилла хоза элтар кий. ХӀанз ер вай вӀашагӀкхетар дӀадерзадеш, эггара хозагӀа дола мухӀараш уж да-кх. Укхаза хьавара АллахӀ раьза хилва хьона. Дала могаш-маьрша воахаволва хьо. Мухьаммад, ваш пурмалой цхьа хаддар аз. Ер аз язъяь аьнна, ер элтар кий тӀатуллаш къонахаш доагӀаш дац. Ший-ший башхало йолаш ба уж нах. Шийна ца йоагӀачо, ший харцахьа хӀама леладечо, вайнаьха гӀулакх дезаш, вайнаьха оамал дезаш, вайнаьха эздий гӀулакх дезаш, ший цӀагӀа ара ший гӀулакх леладеш, ший мохк безаш волча сага хоза тов из кий. Аз кхеттар сага Ӏоттар еш хӀама дац. Ӏоттар еш дац ер. Сага хӀама хетал тхона. Хоза белгалдеш даьд аз, Даьла раьза хилва хьона. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар цу тӀа чакхдоал, ираз аьттув болаш дахалда шо, Ӏадика хийла шун.